Gikundi kia antu ba wendi bubwega ni gikinyite nteere cia Mutwati kenda kweza na utethio kiri antu baria bairirwe ni nyomba nteere iu na kubatiga bari nkia mukeo na bagitaraga athara inene. Antu baba ni bamukirite into ta nguo na kinya irio iri njira imwe yabo kwithirwa bagiukiriria uturo bwao. Nicholas Chabari ni akurikithia cio. Moya Mutwati, nkubacokeria nkatho nontu bwa ngugi iria maana baritite nontu bwa uturirikana. Ningucokia nkatho inene mono, nkauga Ngai ete mbere umutharima na aengerwe wendo buu mainda, batwi ubu itwairirwe ni nyomba. Inu ni nkatho kuuma kiri antu baria babithirwe i nyomba tauni ya Mutwati gatigati ika mweri imuthiru, na aria bocokia nkatho kiri gikundi kia Umoja Mutwati, kiria gigwatanite na Mutuma Akarembe uria wari MCA wa wandi ya Ruiri Rwarera, kubaretera into bikai biria bikonekana nikenda bathi na mbere na kwanjiria uturo bwao kairi. Twari a Sunday yethira, twite kuoria antu baa bawatwe mukasa uyu wa mwanki, na twaigua twina kuirua kwingi riria munene wetu umwe augire nakwenda kuringana na batwi, eye atugwatie murio uyu jwa antu baa, nontu batwi gikundi kietu kia Umoja tubwithitie ki gikundi kia kugwatana, riria tugakusanya kanini kanini, tukaringana riria tugatethia untu ki community. Gwitiga gantu kanini karia narua tweja nako amwe na family, ndina mma karia tukomba kubunenkera, ikagite kububuira, ikagite kwithirwa geka kiguni nkorone cienu na kiri twana tutu, nikenda inya bau bukura bukimenyaga kwi bangi inya bongo bakona untu, inya babu babwende bwite bwabatethie. Nkuburetera nguo, nkuburetera gintu gia kuruma, nkuburetera iratu, nikenda bumba at least inya babwi kwithirwa bienu birairire naja, at least bukareja antu. Kuri nogu, nontu ikwari na muntu umwe wabirire nyomba inu, na nwa gikundi giki kia Mutwati Umoja, ibakuromba thirikari ya kaunti ya Meru nitetherie kinya kuria bill ya muntu uju, kwa riria bakuuga kinya atongeria na antu bangi ba wendi bwega ibebumire gutetheria family ino, kinya aana bao nikenda bacoka acukuru. Kiri gikundi kia Umoja, twina inya mumemba wetu umwe, o nyumba wei ayirirwe, na mwanka thaa ii e cibitari, na mwanka thaa ii ene family, na ena aana, na ene mwekuru, na gakwewa kiraro, na mwanka thaa ii atirauma cibitari. Ki thirikari yetu, muno muno mami wetu, Kawira Mwangaza, no lelie mumemba uu wetu wa Umoja. I muntu atethanagia, kinya Kawira na mwolelie uu ari cibitari, ti akundi arare ambirwe uu e cibitari, na tutethererie we aume cibitari, eye ki family yawe. Kwona nandi muntu uu nandi wi cibitari general. Ka tukuromba uu inya ngavana erwa na atongeria bangi, muntu uria nathithirua wiva, acoke kiri aana bawe, one uria bagacoka cukuru, acoke ki baa bangi, na ibwega nontu bwa umurombera. Nontu ingwitikia tweta bwega, ta gwakara mzuri. Twina nkatho inyingi mono ki Mheshimiwa Kalembe. Na pia itukuromba atongoria bangi bayukie mataria woyau woyau, bamuthiate baria bathuri na baria batithuri, bee batetherie antu baa betu kithinene bonere, nontu aki, thina iria bonete ni thina icoketie muntu nyuma piu, kwatuka muntu kinya kuria kuongwa i thina na gwikira i thina. Baa bonthe batwire, aa bonthe ni maacula. Tutikiritue thirikari iriku thaa ii irua ni aacula, na maacula iyaithire nyumba ciao, batina ngugi, baari ba maboga, angi barua makala, na batina njira ingi ya utethuka. Riu tukuromba thirikari yebatethie ana bacoke cukuru, into bio bone bia bagwanjirie ringi, na bangi bendelea maisha. Kingi nkuromba na nyumba ciu cionthe biaire, baa bonthe nabo batina utethio, nukwona thirikari thaa ii iri thaa ii, uti muntu uregite mbia au akanjiria oka, thirikari inene na thirikari ya county yumba kwelelia itetheria antu bacokerie nyumba ciao. Weru Weekend kuma Mutwati Igembe North, Peter Nicholas Chabari.